Hyena te hi fossil record atang chuan kummak ta duai somvel kalta a leilunga lo omchan an ni. Species om masaber te chu Africa le Eurasia te mu chu an ni. Siat tur poimo tak chu hyena te hi ui emo zo te chung ko ami an ni lowa. An mel le pian phung chu sihal le ching nia te nen an in ang deuh ber. Sahel chau ei chi an ni a mitam zok chu naram safing phakar le chim om tak muin kan mu deuh fur. Chu wangin naram sangai na tom le du om tak mu poin kan mu lo thin. Hyena te mi zia le nun phung dik tak chu. Pakhat na hyena te hi ram safing tak an ni a. Har sat na chin fel thiam na le in siam rem thiam na an nei ani. Pahni na hyena te hi arua le mo ahu hova cheng thin an ni. Pathum na ramsadoi zep le tlan chiat ching anga ngai an ni fo thina ama ero chu ramsadang le mishing dang te ne na in machon an pumpel du wang ani ma zo ama ero chu anaram chin le an no te te ven him konga na chuan waisen tak le lo nei lo an ni palina nom nokhaya ei tur zong thin an ni a mishing ei du to lo pai nu an ha in an ei fo a tin sathiruang hi an hu fu to chuan an kalsan mai lo bok sapel thiam tak an ni a ahu hova sapel thin an ni bok an tang rul em a an ma ni aya salian zok te po se hlumin an sa an e sak fo thin pangana in fiam nuam ti tak an ni a an in sual fiam ve fo parukna ramsa zinga andang dai na le makna deuh mai chu hyena te hi soito angin ahu hova khosa thin an ni a sakai bak nei te ang lo takin anu ten mun an chang sang hle a species tamjok te hi anu thu nei na le kai hruai na hnuaya an om ani pasari na ramchin an neya an ramchin hi hyena dang te le ramsa dang laka an veng him tlat thin pariat na hyena te hian anin biak po na tan opek chu vocalization sang an manga chu nuiri hok chik le kuk ang chi in o an chua fo thin pakuana hyena te hi an chen pui te laka an rin om em a an chen pui an mi le sa te hum him le en kol lama anin pe em ani somna hyena te hi anin siam rem thiam hle a mun sang a chengin an nung theya ram ngo tanga thaler thlengin an om thei ani heng baka hian hyena te nung chang le mizia chung changa thil chin chia tlak deuh mai chu hyena te hi thatho le phur taka an om lai emo lungkham dang an nei chuan an nui chuak ve fowa chu midang te ne na anin biak po na emo in shil shiat na poimo tak ani in chi baidan an nei ve a chu neking an ti a an ngong mangin anin nok thin ani thinglon thiam tak an ni a lo om laka tlan siat nan emo an ei tur manin thinga an lon kai zung thin leilei thiam tak an ni boka an ma ani le an fate in hum him nan khur an lai fo thin cho ei thin hyena te hi sahel ag carnivores an ni a an cho ei thin te hi achi sang atam em a an rila tram chuan an hmu fu sa ei thei to pot chu an ei emo ti mai tur ani an cho ei thin tlang pui chu pakhat na saruang hyena te hi saruang ei thin ramsa scavenger lar tak an ni a ramsa thisa an ei fowa chungzinga chuan sajuk chikhat antelope te zebra le wildebeest baka ramsete naw le ramsalian deuh te ruang po an ei thin panina small mammals hyena te hian ramsate zok sajupui le bakte manin an ei thin pathumna theile thlai hyena te hi sahel ag an ni pialama thei thlai chi sang an hmu to chu an ei thei zel bok ani palina insect hyena te hian insect rannung te zok tlumpui fang mir te le pangang chikhat larva kan tiang chi te hi an ei bok thin pangana mishing bolhlo pai ei du to lo te hain an ei fo bok abik takin spotted hyena te hi ramsapel thiam takan ni a ramsa zinga sajuk chikhat antelope te wildebeest le sangong sei giraffe tuai zok te po manin an ei thin hyena te hi an omna hmuna zirin an siam rem zung theya an chevela thil om apiang an ei deuh vek mai ani an ecosystem a hmun poimo tak an changa ruang thian fai tu an ni a
aram sadang te population control na konga an pui bok ani makle deuh mai chu haina te hian aram satak sa peng zongzong deuh thaw an ei theya ru vun le ke pha te po an ei zo thei vek an pumpui hian acid chak tak le digestive enzymes aneya chu chuan a ru le vun ang chi thil khau tak tak te an ei te chu apai troi tir thei thuai ani haina te ha hi an sa idana zira in siam rem thin ni in saruang le an sapelte mana an se huna an mandan ain anglo an hachan chin le ni phungte pakhat na haina ha hi achakin ange tha a ruti ke som le sathil som na ata na duan ani pahni na ha ui ngaulian tak le shol tak an neya chu chu an saman se hlumnan an mang thin pathum na an hapui te hi ruti ke som emo se som nan an manga hapui chak thatak an nei ani palina an hapian zia shrim shrim hi adang lama an hatuam tu animal layer acha tha em ema ha nget let lo tak ti chiat ve mai mai theilo an nei ani pangana haina te hian an ha an mangrim hle a alotla bal emo chia ani poin hatharin aloin thlak le mai thin ani parukna haina ha hi an eile in angzela in siam rem ani a sa ru thil dang khau tak tak eya se thei tura duan ani pasarina an ha hian tharui chak tak aneya an se po an na hle psi sang khatana in an se theya mishing aya let nga emo let rukin an se anazok ani tin haina te haom dan hi an kumzat risel na le eile in chungchang hriat na tan an mang thin an ke chungchang an ke po hi an kaldan le an saman dana zirzela in siam rem thei ani haina te ke chan chin tlang pui chu pakhat na an ke thia hian danglam na tak aneya ke phalian tak le ke zungtang pali per taka in zom khom an nei ani panina haina te tin hi non retractable ko ania chumiom zia chu zo te te angin an ke thia an tin an thuk ru emo tilut ve theilova alor chuak reng ti na ani an tin hi akomin azum tha a an ei tur saman le von nan an mang thin pathum na an ke pha vun hi anema a in thlep thei flexible bok hei hian thom re taka che thei turin apui ani palina kerek chak tak an neya hei hian an ding emo kal emo sapel huna an tlan dan thlengin apui ani pangana keru danglam tak an neya an kal le chet vel dan thleng hian danglam na le dang daina tak anei fo thin parukna haina te hian kaldan danglam tak an neya achangin an muang em ema an toy shut shuta achangin an pen le duai duaya chutiang chuan latak tak pal tlangin an kal thei ani pasarina haina te ke pha seizong hi alian bera inches liatanga inches rukvel ani thei ani an nar haina nar hi adanglam hle a an dam ko chhuan atan po mun poimo tak achang ani haina te hian rim hriat na thatak an neya chu chu ei tu hriat chuan nan te ram chin chin chia nan te le in bia po na tan te an mang thin an nar ko hi alian tha hle boka an rim hriat na pui tu thatak ani tin an nar ko hi ain khar emo chin theya chu chu an choi lain rim dang an hriat tam lo nan an mang ber latak atang po in thil rim an hre theya mel engemaw zata hlami po an hre chat thei tin lo om lo thleng thei laka in ve nan po an mang thin beng nar hriat na thatak an nei tluk zetin beng hriat na an la nei thale zel mihring te ayalet ni in an ri hriat na a thazok beng parle tung deuh tak an neya an lutet ngai tu in beng an nei lian hle ri lo chuak hriat theinan le mun hriat theinan an beng hi an chhor tang kai hle ani haina te hian an tak sadang ti chelovin an beng rang takin an ti che kual theya chu chuan ri lo chuan lam a hoi tir zung zung thei ani tin ri hriat na sang tak an neya mihring ailet nin ri an ri chak zawk ani tin an beng mang hian an ril ruput mang lan tirin an ti che ve thin bok haina te beng hian vun cha le chak tak aneya hei hian kong tam taka an beng chiat theina le in hliam theina laka apui ani mit haina te hian mit muna an nei thalem lowa color vision an nei tlem hle
zirchiana atang chuan a pawl le a eng an hmu thei a a sen ero an hmu thei lo hlatak hmu thei lo ma se 270 degree vela zawin thil an hmu thei thung ani chin thla pun na haina te hi kumtin chi anin thla pung ve thina species a zirin chi thla hun bi le an no pai hun chung po a in ang lo thei haina te hi an no pakhat atanga pali thleng an hring theia chorwalin no pahnih atanga pathum vel an hring tlang pui an no piang hlim te hi kezi khat atanga kezi ni vel a rit an ni thei kumthum atanga kumli an ni chuan chi an thla thei tan to ani anu le apa te hian an no an enkol zuya anu te hian no enkol chung changa mo phurna an la tam zok ani an no te hi thlasom pahnih atanga thlasom paret chung apui nu te ringin an nung ani makle deuh mai chu haina species tam zok no te hi mitmeng sa in an pianga an pian atanga kar khat an tlenin an kal thei ngal bok anu te hian pu ka emo khuara no an nei fo thina an no te ven himna le hum himna atan ani deuh ber haina te hi species pali an oma chung te chu pakhatna spotted haina te hi kummak ta duai nga atanga kummak ta duai ni point panga kalta a leilunga lo omtran anni Asia le Africa khomol puya an chenga Africa an tamber ani an vun rong hi a eng buang lam emo sen buak lam rong ania a buang thim lam emo adum rongin a trial ani anu te kai hruina hnuaya om anni anu te hi kezi somli atanga somnga arit anni theya apa te hi kezi somthum atanga somli anni thei anu te hi fitli point pakhat atanga fitli point pakua sei anni theya fit ni point pathum atanga fit ni point paruka sang anni thei apa te hi fit thum point pariat atanga fitli point palia sei anni theya fit ni point pakhat atanga fit ni point panga sei anni thei anu te hi an lian zok ani phul hmuna te thaler le savana te an ko satlang pui Africa hian atam zok an ko samek ani haina te hi ko hnon deuh lain chi an thlatlang puya species a zirin in pol hun bi ain ang lo thei anu te hian ni som ku atanga za som thatum atanga thali vel no an paya no pahni atanga pali an nei tlang pui anu te hi mitmeng sa piang an nia thlasom pahni atanga thlasom pariat chung nu te an he thin kovel puma sing thum sang ni atanga singa sanga vel om anga chut ani kumsom thum atanga somli thleng an dam theya kumsomli panga thleng adam thei te po an om pahnih na strip haina te hi kummak ta duai nga tanga makta duai rukalta khan leilunga an lo om tran ani Africa Asia le Europe khomol puya te an chenga thaler thingmun tlangram le savana te an ko sa thei vek ani strip haina te hi abuang englam rong le adumina trial an ni a spotted haina nen adumin atrial dan ero ain ang lo an om bor thla hi avar lam rong ani a then te chu vutbuak var lam rong te po an om ani tin species dang te ain hul an nei sein an nga hle spotted haina te ang thovin anu te ro rel na ani khomol pui pahnia hengrama te hian an seng pakhatna Africa South Africa Namibia Botswana Zimbabwe Mozambique Kenya Tanzania Ethiopia pahnina Asia India Pakistan Afghanistan Iran Iraq Turkey Israel Middle East Saudi Arabia Yemen Oman UAE Jordan Syria le Lebanon ate anu te hi chorwalin kezi somni atanga somthum panga rit anni a kezi somli thlenga rit anni thei apa te hi kezi somni panga atanga somli a rit anni a kezi somnga thleng a rit anni thei bok anu aina pa an lian zok ani anu te hi fithum atanga fithum point pathum pakua sei anni theya fitni atanga fitni point panga sang anni thei apa te hi fithum point pathum atanga fitli point pathum a sei anni theya fitni point pakhat atanga fitni point paruka sang anni thei bok kovel puma singkhat atanga singkhat sanga vel om anga chut ani a kumsom thum panga atanga somli thleng an dam thei pathumna brown haina te hi kummak ta duai ni atanga makta duai thum kalta a leilunga lo om tran an ni a
abuang rong adumina trial an ni a mul an nei sei hle an species hi anute ro rel na tho ani Africa khomol puya heng rama te hian an cheng South Africa Namibia Botswana le Zimbabwe ate anute hi kezi somli tanga somruka rit an ni theya fit thum point paruka tanga fit li point pathuma sei an ni theya fit ni point pakhata tanga fit ni point paruka sang an ni thei apate hi kezi somthum panga atanga somnga panga an ni theya fit thum point pathum atanga fit thum point pakua sei an ni thei fit ni atanga fit ni point panga asang an ni thei bok anute hi an lian zok ani kovel puma sing khata tanga sing khat sanga vel omanga chhut ania kumsom hnia tanga kumsom thum thleng andam thei ani palina art wolf te hi kummakta duai thuma tanga makta duai li kalta a kovel leilunga lo omtran an ni a haina species a ante ber ani an vunrong hi a englam ni in adumin atriala an ombor le mai avar thung species dangte ang lo takin anu emo aparo relna an ni velova maltat thin ramsa an ni zo Africa khomol pui heng rama ti hian an cheng South Africa Namibia Botswana Zimbabwe Mozambique Kenya Tanzania Ethiopia Uganda le Democratic Republic of the Congo ate art wolf te hi haina species a andang dai bik le a species dang ain ante fala anu ain apa an lian zok bok tin eile in baka an nung chang le zia po adang hle anu te hi kezi thum point panga atanga kezi li point panga lekarit an ni theya inchi somni pahnia tanga somni panga leka sei ni inchi sompare tanga somni leka sang an ni bok apate hi kezi li point panga atanga kezi nga point panga arit an ni theya inchi somni pali atanga somni pariata sei an ni theya inchi somni tanga somni pahnia sang an ni thei bok species dang ang lo takin insectivores ran nung lam cho e an ni a an choi thin tlang pui te chu pakhat na tlumpi te hi an chatui ber an ni a zan khata nuai ni chuang te an ei thei ani panina fangmir chi sang an ei thei ani pathumna pangang chikhat wol kan ti ang te hi an ei thin bok palina khaw chi sang an ei thin pangana ketaminu hyena species sa danglamber art wolf te mizia tlang pui pakhatna maltlat thin ramsa an ni a chithla le no nei hun lai chawin an khosa ho thin panina zanlama cho zongin an thok rim hle a chhun lama ero ni lengin khur chunga an chol thin thung pathumna ran nung mana e thin an ni a specialized predator ti an ni palina kutin siam takle dar chak thatak an neya chumi mang chuan le an hreu zung theya an chei turan nung an mu chuak thuai thin pangana ram chin an nei ve a an ram ri chu zun le ek mangin an chin sia thin parukna mun sanga an khosa a thlai mun atanga thaler thlengin an khosa theya Africa ram sanga an cheng ani pasarina in biak ona dang lambi kan neya anin biak ona tan hian o chi sang bau chiau le auri te an chu thin pariatna art wolf te hi mu thein an om tlem hle a zan lama chetla thin le mani chawa khosa thin an ni awangin ram sangai na tu te tan po ram hnuaya mu fu an har hle ni puilain chi an thla tlang puya anu te hian thathum chung no pa in no pahni emo pathum an hring thina achi thadeu chuan pali te an hring ve bok an pian hlimin an no te hi an mit ameng nga lova ni somatanga sompahni hnuwa ameng emo keu chau ani thathumatanga thali hnuwa apui e ang an ei ve thei bok kum khata tanga kum ni an tlinin chithla lam an hoi thei puka emo khuara no an nei tlang pui khovel puma nuai khata tanga nuai nga an anga chhut ani a chorualin kum somatanga sompanga an dam theya kum som pariat thlenga dam an ve thei bok